بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Kitab Al-Qawaid Al-Arba'a. Cékul Islam Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah. Tañí lekké de gura kitab, yani takriban ek fata dui fata bútore fora zaibo kitab ibá. Ittin kitab ibá. Sairgán kaida beyan goijjé de, touhidot beci cúndor. Toi iín zanon sai, yad goron sai. Ere hoódde foila kaida. القاعدة الأولى أن تعلم أن الكفار الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم مقرون بأن الله تعالى هو الخالق المدبر وأن ذلك لم يدخلهم في الإسلام. Yián cík, kaida yián tottú cíka bozar de honnán, hoóde kuffar ókkol, yani Mokkar mazé kuffar Quraic, Abu Jahal, Abu Lahab, endilla Abu Sufiyan, aró zira accíl eriya, Umayya bin Khalaf, kuffar bekkún eriya. Ín loi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lorai goijjé. Ín loi lorai goijjé. Hoçé? Jonge Bodoror mazé, Gazwa Bodoror mazé, Uhudor mazé, Gazwa Ahzabor mazé, baade Fatah Makkar mazé, Makka fatah gorí félaiye. Toi hoóde Nobi sallallahu alaihi wasallam ín loi lorai goijjé de kafer ín, ítara ekrar goittó, ítara ekrar goittó, honnán ekrar goittó de, Allah Azza wa Jal Khaleq, hár sis bana de, banainna, Al-Mudabbir, duniya yiánor hukum goródde, todbir goródde, Allah bade honikkiye ham yián no goré. Ítara yián bekkúne ekrar goré, Allah loi yián amar córik nai. Ítara yián hoó. Ítara yiánor mazé Allah loi córik nai yián hoó. Yani moot hone goré hoilé Allaye goré hoibo. Rizik hone de hoilé Allaye de hoibo. Etó bade ziyada hone goré Allaye hoibo. Tobe duniya yián hone solar Allaye. Toi ín bekkún hoó ítara ódde. Ín mazé Allah loi córik nai en hoó. Murti ókkole ín no goré en hoó. Toi en hoilé, وأن ذلك لم يدخلهم في الإسلام. Yián ítarare Islamot no gola. Islamor mazé yián no gola. Ibá touhid ki? Touhid rububiyya. Rububiyya touhid. Ibár mazé ítara musolman no bone. Kiyólla? Touhid aró duwa asé. Touhid al-uluhiyya, ibá touhid al-uluhiyya mane touhid al-ibada, ibadot gora fore de Allah, Allah gore. Yián touhid, touhid al-asma wa sifat. Allah Azza wa Jalla asma sifator touhid. Ei din yián tara no mane de tolla. Touhid ekkán mane, ar diyan no mane. Tolla ítara kafer. Ítara musolman no bone. E zomanar mazé hodún maincé nile touhid fusálare ki hoó? Touhid mani Allah uggwá, Khaleq, Razek, duniyare banaiye Allaye, moot gore Allaye, bekkún gori fare, Allah loi córik nai yiánor mazé yián hoó táke de. Ó Allah uggwá ibadot gora fore de, Allah fúañti ibadot mazé hono córik nai de yián no hoó ítara. Ítara kafer ókkol ódde touhid yián loi fori táke. Te yián touhid yián faida no de kafer ókkol ódde. والدليل قوله تعالى, dolil ki? Ódde Allah Azza wa Jalla formai de, قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. Surat Yunusor 31 ayat. 31 ayat. Allah Azza wa Jalla Nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, ya Rasulullah, tuñí hoó do, kafer ókkolore yián sual goró. Honnán sual goró de, tuáñrare asmanottú, zominottú rizik de diba honnán? Endilla tuáñrar sók, hán, iínor malik honnán? Ar morattú ziyata neelar, ziyatattú mora neelar, morattú ziyata neelar, íba honnán? Ar tamam duniya yiánor todbir goródde íba honnán? Kafer ókkol ki juab dibo? فسيقولون الله. E kuffar Quraice hoibo de ki, Allah ezzon. Ín goródde Allah bade honikka no goré. فقل أفلا تتقون. Hoó de, ya Rasulullah, tuñí yián hoó de, tuáñra Allare no dhoror kiyólla, Allar ebadot kiyólla no goror, Allar loi cirik kiyólla goror, ebadotor mazé Allar fúañti murti uggwá kiyólla tuáñra cirik goror, Allar ebadot goror, ínore kiyólla ebadot goror, tuáñra touhid yián kiyólla adai no goror, en hoó. En óile ítara musolman boni no fare, yiánor zoriya. Kiyólla touhid tinó mukammal no goror tolla. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.